muid gCaiseal was díolfaimid t-asal men so hen sníach muid gCaiseal nó gnála muid lochanas men so hen. Chuir sin idir atóran go muid gCaiseal agus díolfaimid t-asal. Well tá t-asal ceannaíodh agus díolta seo nDúlainn a gon de Chláir agus beagnach a bhealach tSeáin go Oírr. Tomás Searraigh, cáide hánach an asal tá gorach. Beidir dóigh go teile scór blianta, ní sé heappaní heáin. A gorach a réon chaid. Ach chócópla gan sé háchain a réid thug bidde sé chópla gan samád mar nuin díon más gan na hain cheann a réid díonna sé hanis go ddíú. A tá lá ebhre áirín, chu sceag go mé muid go siad gaige chean go leis. Tá póirtar go leoroltar an asal hana héon maidir nniu. Cibh a chuisina t-asal? Ar a timp cúpla scór. Ó bhfuil asla chodíir sin leis? Ar an tá go bra muid chun Chláir ce hebh sé a bhí sé a chláig an arsta. Tá san níos samú chad ir a réid. Ú sé furas de mar gína lob? Bhfuil an tá mat an tairige a dinganta. Sna bhfuil bob a dinganta. Cála baich chunis, tá muid tí gCill can ar dúla. An baich tí móil? Tá sé go san sé bhí sé an pinúirte mai haige. Nó sé fórtar? An nó sé a bheith. Éon ítáin, muid Caint an asal. Étáin a réid. Cean fedan? Se. Bhfuil bhainte sin na cuasaí, bhfuil sé tábhachtach nó ceanna bud an tála fada be? Bud ní he bhfuil spanna bhar na bhela cean bhain nó tanú mar ní é cheanán le fada mar is ní bhar rud a cinint mar sin na thuirteán dían. Tá chu bhhagan chin eile leán. Bhfuil an nóid bhí me ar bálaí be Caint sin faoi asal agus a chuimid se tras na fada agus líonta agus fear na háite fear cuasa béal deidir sin tearnóid go muintirí chruchúir na hánchara pára ceol giltráin. Fedí? Cean fan nach tu tú sí ar a géblinn agus go bheice tú cuasaí tarló? Well ní léana hímpel fig ó stoch dimníanagat, ngaireach dimníanagat bhfuil há có míthróchra, chóthróchracht lumsa. Ach tá mór a gunne míthróchracht, ní bhhat an rud mar sin iscins. Well cearta digginte níor bhéin slíad go padócha géad a thuirteach na choraí, agus níor bhéin injunta go mar dirt. Ach níos tá sé go isteach gan lehuiir a chluig is mór a d sin, ach ní dhé sin bearna mé a thuirteach sa mád. Ní réin sé siar go dtíon béar ní sé féchanta sin dá tá na méte pónta. Níatin, sin éon sort tá Bhí a t-asal fádó mar a bhíoh na daine sol dééis sé comínach. Chaithe trosca agus tréna íonna. Chapá bheith trosca go hamna híthe. Mar nuair bhíon bí ite go dginnta na bhín sé cheangailtí ní bhíonna tanál comach agus ní bhíonna céirdáin na thorpar circulation. Ní sé sin comá. Sin mu tímpolacht. Tímpolacht. Well dáach bandí cheangailtí na cosa ridna Európaí bheith sé bhaid níos fearr bheitchan circulation níos fearr. Ach ní dhéana céad a sinstálam. Fan níá tú sí ar géh sin brenn se? Chunig me cúpla bót is ní cin nach hiríiste, nían chusuastéis. Tá mar sinna digginte. Ach níor bhain dad a riamh a maimseiste ach deir a bháthart arádar chaileh trúr agus asal agus le. Bhín le agus a tasal é chéile chu na bliantáchain agus héthe bháthide dá an neir in fersin ní cheanna grífa bhíir. Tam Griffin Tam Griffin is stáda. Ach níach a géine riamh éana cóchain. An bás breacha henig riamh. Táis na tuairis ce bóchain? Ní raibh, dúin bhí sé corach bhín corach críanna nó seándam brise sa chéadist. Bhín dá anna bhí anna digginte. Agus bágaí ar fad. Ach stóran dar henig corach isteach an gáileh nó gan mar an áit géint. Naon tá lei sinna hamáis go i Paddy in sinrá go gur bhána t-asal nó luí nó hebí céad thuras trsena ghainte ábhrín spíúlacht. Ní tá sé? Well sóid tú chusin is fearra gur áraid. Chuig sin áraid a bhéile rud a bhí sé rá mar Tás an í leir chorach má réid le fáte tá mi cepa an rud a bhí sé an sin daobh bh go sean chorach a bhí a go dinge agus mar ní leid de sé fóna bheith. Rópaí má le cheangail. A ní problem be an dinge mar bhé le cheangail so dí mar sem mata on bhehdan a dinge bhacha a bhéile ruí mána ní leid chorach ar fána mátá ní heapú badra bheith. Minic go muid isteach as le spé mé leid sin láháin fhí áróí ó canna cheanna Bolan bhús. Cheanga mu bh bhar híh, thar mu tíos go dín slip chamas de a gáachchas. Ní a caiinte bheith thar muid marthaísa tá bhile a tráiding tu. A ní a síon ben an ding tuach. Tá bheoch na seannaí nar fád dúir teach chaí sin dingta. A bín sorta fáiti sin sebastiding stóí méidir
Méidir chuide gus na lead a right na mna plé. Ní bhar duna cinnte bheith cholas ag go foioi le cheangal so right. Cén tú sa din for as an asal na sé? Mu sé nó níhain for mar an nó just chaidí, mar tá tractas rodíine seanna dgin tú níte chudonna mar leis ra bhí méidir duine me chanig bailí an nóra mechttasal handíná lig ar céplód nó cúplód mar sinnig se, pe mecha cáidína ige le chusta hí. Tí má sin í an gin fémóra an is chaidíide. Salva se meach an gaiíide chuide sté an bailm sa Tá chuide go bheith chaite bhá na tá lórás ige mar heiste sin grú beíhhaí ach nar díar fer go tá tú gé sinna am céan maidir na lendir sa tasal stigus mar an fertastí maidir agus aige mór tú cé an asal mar a daine an tasal leis go hálas. bhfuil sé bu te cum leis mar caiise chusú lei sin sé réon chu Be sé níos múna bheits muidir lei an asal. Éidir choú mar gopla deéisiste stéanas, Tás go breanna le tse mar gopla dechain éana lebus. Atá lá de an nach chuil le réon chu. Tá sé táhaach mecha lá go breátá. sé cín an tá Tá sé nó mai bheith mar lechaniu. Mu an tasal bocht, a scóran istin seirtí gasío canar mu caiidir an asal agus ní get bh Bé gin go sé dína sé réon. Bud mu tí ché mar sin agus scuí mu tasal sé. Áid mar sin Or tá John an sé réanos an tasalteach nuas? Tá bheith tún joga bhil thuas ní sean was a cheir be. Bill O'Brien? Yeah. Dastín sin aúna? Tí ná an sean job san amgur a tí an aráinna. Íháam sa de gléis a caiite marhla agus a microfón. An chu sé a chuhil ní ggéar bheith caiint lemrá gcónaí ha? Me ceap gur sé pósta, Baidir na chaint se fósta gé. Mar bad hunn sé me ce samid? bhil camí chu chan sé dús. Tásal cheanga sin, Mar go mana heas was in chat sure. I'm about to go chat. Come on now, sure. Tána chorcha chaimar. Come on, Jack. Tána ma joking. Na Jack Carhin staci chuna rai. Didn't tá fair play go Jack in fel sa a dul man. Come mate in ro, huh? Fair play ho, huh? Vi go ní, huh? Er ver about, huh? Atá bil huas ag to gadi is na má, huh? Ani bhaach rádigin, í caiinte be asal, ha? Nis céad chósaile? Tá chorach fecííon ag an asal. Tá cha chuir is an asal sa cheangal legan dó sa cheangal an sin sa chaisteachchain sa dí deir chuicén sa? Right. Mar dé cheanna le sona cheanna sin a dí deolach John sin John. Nis se a roiba. Seagad a sin is, ha? Caiiteach na mai dín chu go hóga. Chu a hompó, ha? Camáin le an Europa réon chu, ha? Réis cíine. Fáin Jackad tá cín sa Jackad. Chaimhhain, feidir suas fáin cín gheanna muid Europa, ha? Camá Jack Angal, ha? Céting bed an lá dearnach ag dúlainn hamáis an tamil. Is bud déan go bé chean, ha? Cén fá sin? Han tá sé tan saoraáit, John ní an breintse na sé méidir nach chaí tá cheapan go bé na de gan nála chéin éon mar mé mar le amach le le manú rud a cín mar sinna. Beir a bhirt chompánach chun seánna letóga chu nanahain. He? Beir a letóga chu nanahain. Á se de peidir á fláirsta tu bud pedahhaid cíhhéim agus chuomhan a grífa go chuslan máin agus. Pe hín scíascan a bhéad? Bhaí hiad mar tá peidir ghéas go háid Thomas Thomas. Next door gom heen maar het is het hoor. Dat zit je ja lemenor. Wie maar je wie ook lacht tegen waar is op met kato verkin telefoon werd. Verlager, hè? Dat jacket her. Hij moet je tasje je is bitter damant. Hij zit ook het touw, hè? Fair play gewoon in, hè? Zo wel het je. Hij zegt zijn er jacket ding. Wij kunnen het haaslitions gaan trosje. Wij kunnen change geen woord. I'd have gone to take the jacket, hè? Hoe should that we have? Hè? Hey no, Oírr sem sorry. Ní na gaige dus. Sé gar filóí. Chamáin ví tú caiinte sin ball hí nearcaige. Sémas sémas Pháraic Mhichael. Paddy. An Paddy. A bhí an sin le. Tá sé fáil doracha? Tá man go bhfuil. Agus príomh báí mé na gaí. An tasal. A chluisiháin go gigur déir an asal chluisiil go chunamara. Tá gur fáití ar an asal. sé nó an asal dráchanamara drama an tórain, ha? Mar a bétán, ne? Mar me se bh. Tá dhéal go rápla sé rénos.
Ceaga me sé le John aige, a bheith muidir sin sé bhí sé sound, ha? A má bhfuil sé ceann go leir atá a go háide, tá lá ceann sin, Tá si stáirtal na nniuhfuil? bhil tá bála níos, a bheith tá sé dó Caman na thuga dégus sin sinní iompar sé tí beganas a chud isteachchain sa ringe tú. A sí an rópaí ar réon sa cín bhór Iar sí sin rud a bhach, Í láide Hína cháil an tasal ar man cé sé gar hena hén. Tá mé ceappa go bhile. Tá cúpla tar a sin sin í le a dhéara, Camar bilúir si haéis le a dhéara déan, ha? Jolí bar le scélan a chas fer san chun tááil seach an sé gar a bé, ha? Mar dú mar Jackisteach, ha? Ceparheartú rópan sinna hamáis? Anú catú chuile a chuir dúsa ringe, tá sé rádas. Catún sin na cosa chean go. Go me cepa gan an ceach Paddy hús. Paddy Pháraic Mhichael. A bhí so cleach Paddy sóir a bhd. A bhí róí har cín. Ó A bhí ar bhar a ceap me se. Chanig mé héanaí chu bhíola samar ceapar sé ar chamás chanig me. Íon deagrás ar a bharbacht. Bhí sé har cín más. Ní bheanaí an tasal réon. Bhí mar ína chaníimníir ba chumla sa deáta sa. Ní bheanaí an tasal réon bhfuil spéisi go bicíní chu réon. Ní ceapa go daine bheith an ar bhhaige. Ach, mé mar teach an sé síasta sa hotel, Siúil sé? An tú mátín de chosdói, mar bhe mu ráar. Cená thug sé an seil trasna? Ar a tímpa suire chléig. Muid a chléig? Méidir níos lucht. A tan túna go hálann seo? Tá ápódin sin inna. Bhfuil. Mai sin ceán, mar Delstrá. sé hain, spe go gen na maidí. Ce chaide séhfuir a hena go sé seach, muidir go minic, tá sé. Híos cochta sa tá chaí. Me ceapúla an asla go táún se raibh. Sceag mé sé géirí, chu mar bhfuil ha? Gini sé a chlaig an seo. Tána mai an rópa trí. A ní bhid bhd a legad is John Pháraic. Ína bhfuil go dacht an deolbacht. Ní heachta sé. Ní bhfuil be sé bhaine mai dhé seo rééis ringin tú. Cean man na cosan sin éiges is ná má lecha. Tá bil go máidigin tú tá cleachta gur bhéidigin tú, ha? Chun tú rópan sé fina chosa. Á sé, tá sé leanam sa minna. Néir bá. Beag lein del teimiise mar. Hólan. Hína go se go de bhéal? Ó, stop, a tí sé láhí tú, ha? Tarm cín sam mai sé seofaing le. Anna bheith sé tam sé na mar lení gá sé beg leníach. Ní bheith mar an tam sé go miscute sé, ha? Or is ook de hegorhol, hè? Zo, het moet geen pakken jou, dan kent je beetje, hè? Ga eens geen verder. Hey, maar hoe maar wat zei? Ik hoor de skin niet voor. Ga eens geen, want je de volk uit. Bij dit ho, hè? Maak je naar hè? Dus ja, met zo. Is het ook als een bril live? Bij dit, nee, gaan we je maar. Is het beeld nog Gaeilge tegen? Maak je van, hoe stel je beeld? Zeg je veel lager. Na moine sin bélas moin de Caint. A ní rá dó. Amach bu had was maak Pháraic Mhichael was na Raidió no babai. Tá bil na hogaí gas bhil bhil. Bála san á. Tá John na gorach is réon is fear man Dú se sé mar deásla go rí go jogan na sé sa gorach. A plan sin sé gar a bhé mí. Na se hadna chéanana mai mín sé sin. Tá cean le mar a cinint. Ach mar Ach ní an bélas léige. Tá agus an rópan ar a bhé mí fós. Bhéit ó chuir le chuir ríiste. Hol mai ín sinna heasa tá ceach a benché as nach chu béilen de réon chu, ha? Lénis na fáile na bhís. Á, Fer ich kann mit tSeáin sem waiting to. Ich no rófach se gon, ani hang se scodan. Tá sé mí, Tá sé diagur teistra mí go. Sála mai. Tá sé rai. Ve mu no clódelle, ha? Bella hain initiate the bottom now, ha? Ó, ní me tSeáil ó hála muid Caintir me hen so hen. Beidir go rannig sléir nar chola se muid Caintir me hen so hen. Ó, tá sé bailís ní lenearigid tSeáil me hen so hen.
Ní sam henrún ceartach Tomás Searraigh ar a dút sé measta ben t-asal ceannaíodh. Ní cheapan hé, cheapan go le t-asal sin asal an ar chud sé tamrú agus ag Tomás Searraigh sa botín still lár na seachtódaí, cheapan go le t-asal sin a bheith bocht náte cinn teile. Tá t-asal trú ar énos tásúlam go necha sé frúise ceann cuasa i gceart. Fer le chasar am hísa maidin dealún se caite dúlann ag an de Chláir ná ma hanchara Paddy Pháraic. Chula men sin hart ar ráthachan go sé san ospidéal agus mam na henne sin lom mar minic me a cosís ar bhabaí Gaeilge brear nói cean an na Caintiúí nach dúchas hir in sin níorthar an Chláir agus fer bhí bainthún agus bhain go leor múna an saora se caite. Bhí sé san ospidéal a gairid, man go agus neach meach an Caint leis maidin le hana. Ceach bhfuil tú? Má go leor, ó ceart, tá ceart. Bhí tú san ospidéal ó me Caint le hana? Bhí mná bhí, inis. Céir a bhí chuir isteachart? Bhí seachtain. Yn caes, dag me. Bhí mar chun trwsw, bhí chun. Rwyt o gydonna? Wel, bhí'n plwm, o'n nira me gydonna, o'n nira. Han nira. Han me wad ar rhys. Ni at yn colwyn, ni at yn colwyn, wylio. Ní tú go mór an piúntaí inis? O'n nira. Cem fá sin? Ha go leor tablets, tá tú ca go leor tablets bhfuil? Tá dal tablet om, wylio. Well, bhí me Caintir Raidió an sinna lá a táir agus an téan láháin bre tháinig mí úr, bhí me a meúil Paddy Pháraic na baint múna. Ar bhaint bhain múna mnéana? Ní ra mynd sa portach an échan. Tá me cenach na mór, tá me gach cenach. Cad a ceanna tú? Tractor nó lorry, ne? Tractor. Ceméid a tar múna mnéana? Rápúnt. Na málaí, rápúnt. Ó, málaí ceanna tú? Há fúnta mála? Rápúnt mála. Há fúnta mála dir Paddy Pháraic díá réiteach a ceartar fada agus mar a dút sé hénlam níos muine maidin le hana agus churracha le a leide cín an mála céna i dheatha ar gáfund. Sé níor bhain sé bhúnam léanach tá sé ráileit má tá enig cheartam sa Paddy Pháraic hí san sinna dúlann go mé sé héana agus is sleán an mú go lua leúna dé an saoire se hagan. Tásúla ne bhabaí go gearga me tú níos fearr agus an chláinte bhhaid níos fearr.